Banyak nyamuk nanti ya, Bang ya. Apa? Kalau gue pikir hebat dulu. Kan siapa dulu dong giginya? Kayak ansipnya. Emang orang yang namanya cinta itu lupa daratan. Pasti dia tak nangis pas lagi baca surat saya. Ini lagi kata-katanya benar-benar menarik hati. Aduh. Kan ku datang kepadamu saat kembali. Ini risik bangetan, sepatu gue diikat duluan kagak boleh masuk. Memang kalau yang namanya jadi petugas siap, tegas, disiplin. Itu yang namanya petugas. Kita datang sono pakaian rapi, mau nggak mau kita dihormatin. Aduh. Bu Baria kelihatannya capek banget. Sebelum kemari, kemana dulu? Aduh, orang kata saya itu dari Bogor langsung kemari. Jalanannya macet, Pak. Kenapa macet? Gara-gara si Komo lewat. Ibu, Bu Bariah nih kalau ngomong bercanda terus, makanya badannya subur ya, Bang ya. Iya. Tapi abang nggak pernah lu suami ayah tuh bercanda, tapi tetap aja subur juga ya. Kebanyakan makan gaang. Gaang apa sih, Bu? Orong-orong. Orong-orong. Ah. Gimana, Bu? Itu apa namanya? Abang? Saya nih kepengen makan. Apa sih Makan tadi saya. yang kita rencanain tadi mau bikin apa sih? Mau makan apa? Makan saya. Bukan. Bukan. Canda, Kita Bu. lagi bingung sekarang nih kita mau masak apa gitu. Saya kepengen minta ituan sayur apa namanya soto Soto ayam. Madura, soto ayam, Soto ayam. soto Madura. Oh, kepengen soto Madura, Nah. kepengen tahu bumbunya apa. Ya, Ibu Baria kan orang Madura. Iya. Yang paling bagus, yang bener gimana tuh bumbunya tuh, Bu? Jadi Pertama apa? Yang Ayam, pertamanya bagaimana Ayam, coba terangin. Ayam. Iya, ayam ini Terus ayam. beli ayam. Heeh. Begitu ayamnya diapain? Ayamnya diculno di kebon. Lah. Ini serius dikit napa sih, Bu? Ah. Loh, iya, kalau ayam itu ya dianuin dulu, dipotong dulu, terus direbus, Dibersihin. Iya, terus Terus bumbunya ya ada kemiri, ada merica, ada bawang putih, lengkuas gitu. Nah, bedanya soto Madura sama soto Jakarta tuh apa sih? Kalau soto Jakarta itu dipakai santan, kalau soto Madura nggak pakai santan. Oh, itu aja Gitu. bedanya tuh, Bang. Terus kalau udah jadi, udah dimasak semuanya, Heeh. diapain terus tuh? Ceburin ke empang. Mirin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Udah jangan banyak ngomong, masuk dah. Ini kenapa lu? Lu kenapa melintir begitu? Nasi ada apanya sih, nasi? Emang kenapa? Udah 8 kali buang air nih, Burin. 8 kali? Nasi bawaan lu. Tambahin 2 kali lagi jadi 10. Nasinya matang apa mentah? Ini kan bukan nasi sembarangan, Li. Ini nasi ada suratnya, nasi titipan. Seolah-olah ini lu pacarannya udah bikin hebat, Li. Belum apa-apa udah ngasih nostalgia yang begitu hebat sama lu. Sampai jadi, Pak. Gua kojor terus. Masuk. Bapak ada? Ada lagi pada ngobrol. Kebetulan orangnya juga ada, Li. Masuk. Lu buka sepatu pengeden. Sepatu masuknya gampang, keluarnya macet begini. Ya tiba buka sepatu segitu sulitnya. Gua kalau ada lagi gantinya nih, gua makan Rin. Saya silakan. Ada siapa, Rin? Ini Bapak Hansip. Masuk. Mali. Mali. Duduk. Kok tumben tuh, duduk. Iya, Bu, maklum dah, Bu. Lu lagi ini. Mali. Wah. Di sini ada peraturannya. Di sini ada peraturannya. Di sini Nazar Amir, di sini istrinya. Istrinya. Iya, Pak. Jadi Mali harus pindah ke Lagu lu pengen kata apa lu? Misi, Pak. Udah cepat. Juragan lihat ini. Mali. Masya Allah. Itu sepatu ini, sepatu itu. Lah, lu naruh di situ. Lu naruhnya ngapa di sini? Maksudnya ubinnya nanti kotor. Ih, masa di atas meja? Ini sih yang naruh nih sembarangan aja. Eh, taruh di sini, taruh di sini, taruh di sini, taruh nggak? Taruh di sini. Suruh taruh sini. Ini Meli. Ini apa? Ini kok bawa rantang segala. Ini tumben lo pagi-pagi. Ini, juragan, Hansip jadi dia ini simpatinya sama kita ini udah bener-bener hebat kan. Oh. Jadi maksudnya tadi dia ngasih tahu saya di depan, sebab di belakang banyak sampah. Iya benar-benar. Jadi banyak sampah di belakang, maksudnya dia membantuin bakarin sampah, ngumpulin sampah, jangan sampai nyamuk demam berdarah pada dateng kan. Oh, hebat ini. Lu ngomong apaan nih? Enggak maksud saya. Iya. Ini tadi lu tiup-tiup gua apa kali? Enggak. Itu namanya Ini kok sampai bawa-bawa bekal gitu. ini. Pagi-pagi. Loh, ini kita punya nih. Ini. Rin, Tadi di depan situ saya bilang saya lagi mau ngunci ini, sekalian berhubung saya lagi mau ngunci pintu, dia megang itu. Lah. Jadi kelupaan. Iya kan? Jadi ini makanya kalau di sini jangan suka begitu. Sini Rin apa sih? Teman saya akrab, Bu. Oh, dia akrab, kayak saudara udah. Kayak saudara dia Bu Baria. Jadi dia ada perhatiannya ya, Ada perhatian benar. Iya, perhatian. Mungkin juga karena warga juga perhatiin dia, jadi dia Iya. merhatiin warga gitu kali. Iya. Ya itu bagus, itu sanip bagus namanya. San. Hah? Hansip. Sanip. Apa lo? Hansip. Ya, sama saja. Iya, saya dipanggil apa, saya nyambut aja, Pak. Ya, di samping tentunya saya datang kemari sama Ibu, di samping silaturahmi. Ya, Ini ngomong-ngomong mau minum apa? Enggak usah, Orang enggak usah, lagi enggak usah. ngomong. Dah. Ah, kenapa Dia itu? mau buru-buru, di sini kan kita mau bersihin Gimana, sampah. Mali? Iya, Gimana, Li? Enggak maksudnya. Dia mau ngajak ke belakang kan maksudnya sama Aduh, saya. Rin, Tunggu apa tunggu lu, dia ah? mau ngomong nah, apa Maksudnya sih? gimana, Li? Itu potret Bapak tuh, Cak. Mana? Lu kenapa, Li? Enggak, bagus potret Bapak. Bagus tuh kata nama. Dilihat dari sini kan juga bisa, masa pakai ke sono? Ini kok abang kok jadi miring-miring juga sih? Kayaknya Kenapa dia cerita aja kok kamu kayaknya gugup banget? Kenapa saya sih? kalau kemari sama Soalnya Ibu duit tuh- ronda Ya, di sini paling dulu bayarnya. Oh iya. Itu Iya. Iya. Ini bayar belum bayar sih udah bayar. Emang siapa dulu dong juragannya? Ih, kenapa sakit mata kamu? Juling ya, juling. Gatel, gatel. Rin, ada rohto, ada rohto. Enggak usah, Bu. Saya biasa begini, Bu. Oh, pakai air sirih. Jadi maksud saya begini, di samping saya datang kemari maksudnya silaturahmi, saya kan sebagai hansip, Hansip. ya kan, harus memberi teladan yang bagus. Iya, Iya. bagus. Sebab di sini ada salah satu. Jadi kalau masalah dia soal Sampah. sampah, Sampah harus dibersihkan cepat-cepat. kan Iya, itu udah, udah runding dari supaya- dulu sama saya. Iya, Jadi supaya itu- lingkungan Bu, Bu. supaya Bersih. Iya, jadi nggak banyak nyamuk nanti ya bang ya. Apa? Kalau gue pikir hebat dulu. Kan siapa dulu dong giginya? Ansipnya. Maksud saya begini, Bu. Kalau kira-kira Nirin disuruh itu dulu, kemana ke lupa. Jadi gitu bisa nggak, Pak? Oh, ya? Kenapa? Ntar. Emang boleh kerjain sekarang? Kan apa boleh kan kalau kerjain sekarang kan? Oh,